Pa, woi. Ah, tolong. Ya, ke rumah ya, ya harus. Wih. Rumah ya di mana? Ini rumah ya, ya di rumah abang di mana? Gak bisa naik, woi. Bisa nggak sih, Bang, ini dijalanin? Enggak. Ini cat rumah. Bang, ya. Bang, langsung di depan rumah. Nah, ini kok 19 nggak ada lagi? Satu, duo, tigo. Ayah. Banyak baju ayah lai. Apo kan nyo pandian, Cok? Ah, pistol-pistol lah. Bisa untuk manembak repan. Kecek lah ka ayah. THR ayah banyak. Pitih 1.000 sado eh. Waalaikumsalam. Apo kaba, Gan? Alhamdulillah, sehat. Ha, iyo, lai sehat. Apo tu? THR? Ah, tanang. Den bilo nampak lai anak den magiah THR tiok taun? Magiah taruih den mah. Ha, kirim sajo nomor rekening tu. Agak limo kirim, agak limo kirim rekening tu. Ha, jan ciek-ciek. Ko katik dapek eh. Samo-samo maaf lahia batin, Mak, nah. Kok ado salah-salah den eh. Ha, kok den salah ndak ado doso den eh. Agan banyak salah ka den nah. Ayo. Ayo, ayo. Tu maaf anu nah. Alah. Ayo, sampaian salam ka urang rumah, ka anak sado, ka keluarga besar agan den. Alah. Ha, deh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Ngok. Ah, ya. Ah, Om, iyo. Ah, tolong sampaian ka Bulek, ka Rama sado, jan lupo japuik THR ka rumah. Ah, iyo. Ah, tiok taun kan bagi THR, Om, ah. Ah, iyo, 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 iyo. Eh, lai lah, masa indak ado. Ah, deh, deh, deh. Alah. Ah, sampaian salam ka amak sado nah. Maaf lahia batin. Alah. Ah, iyo, iyo, alah. Harus disiram nih bunga ni, kalau nggak nanti mati nih. Duh, capek nih, sekarang aja. Ma lah Kiara tadi, eh? Lah payah cari, ya. Mungkin dakek bungo nenek roh. Cewek kan suko bungo. Payah sinan lah. Ha, tu ya, ya. Payah lo pado cari artis Bollywood lai. Ya. Eh, Bang Kin, ada apa, Bang Kin? Ayah Kinza hitung duit 100 semua. Kayaknya untuk THR tu ya. Ah, masa sih, Bang? Biasanya kan ayah cuma ngasih 2.000. Bener ya? Kan Kinza lihat ayah ngitung hampir 1 juta. Semoga aja ya, Bang. Nanti kita beli kembang api ya, Bang. Pasti dong. Eh, kemana urang ya? Mai kalah main kah? Cari ka ateh jambu lah tu, ateh jambu. Bukan lah duo deh. Ah, tu nya manga kalah baduo dah. Kiara, Kin. Eh, iya, ya. Iko nak ya, ya. Engkau mah payah ya mancari tadi. Siko main kiro ya. Urang lah barari kayo nak. Lupo ya magiah THR. Ah, itulah. Ayo ya. Itu yang nyo kana di mimpinyo malam ya. Hah, tabuak mimpi? Iyo. Lucu lah. Ah, ko untuak Enja 5.000. Ah, ko untuak Kiara 5.000. Eh, ko lai serius pitih yo. Patang suek, ya mabon. Apo ndak? 1.000 ya hitung-hitung ndak? Bener ya, Kinza nengok ayah ngitung loh. Nan pitih 100.000 tu, yang itu mah. Ah, mode ko carito ya. Satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Nah, ko pitih bareh. Nah, iko pitih THR rumah. Kalau anak-anak ni kan nan tagang-tagang jo luruh-luruh, paralu pitih nan baru-baru. Ko ndak THR. Hah? Jadi, itu pitih bareh ya? Iyo. Deh, sangkonyo untuak THR. Nah, Bukan, Bang, bukan 100 ribu.